الفاتحة إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى حضرة جميع أصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وأقربائه وأصدقائه وأحبائه رضي الله عنهم وإلى حضرة جميع الأولياء والصديقين والشهداء والصالحين وجميع الملائكة المقربين صلى الله عليه وسلم عليهم خصوصا إلى حضرة سلطان الأولياء شيخ عبد القادر الجيلاني والشيخ بجميع المقام واصل الأعظم سيدنا شيخ أبو الحسن السادلي وإلى حضرة سيدنا شيخ أحمد الرفائي وإلى حضرة سيدنا شيخ أحمد البدوي وإلى حضرة الشيخ مكي وإلى روح الشيخ وجوده وإلى روح الشيخ عبد العظيم النقشبندي وإلى روح شيخنا الحاج محمد خليل بن عبد اللطيف وخصوصا إلى روح شيخ شهاب الدين أحمد بن ابن حجر الأسقلاني وإلى روح شيخ محمد نووي بن عمر البنتاني وإلى جميع مشايخنا ومشايخ مشايخنا شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. وفي رواية الطبراني عن أبي حنيفة dan iku tetap ing dalam riwayati Imam Tabrani an Abi Hanifah saking Abi Hanifah. Dalam hadis saya riwayatakin sareng Imam At-Tabrani dari Abi Hanifah. Abi Hanifah kadito ki Imam Hanafi termasuk imam sepaling sepo. Imam At-Tabrani kadito ulama ahli hadis seapal hadis apoluan ibu hadis. Nah pada buna jalisul kubara'ah wasailul ulama'ah wa khalitul hukama'ah. Jalisul kubara'ah aura sira kafe lelungguhan al-kubara'a ing wong gedhe pangkate wasailul ulama'ah lan takono sira kafe al ulama'ah ing ulama' wa khalitul hukama'ah lan nyampur sira kabeh ing wong ahli hikmah. Jalisul kubara pada kileng kinah sampian kabeh asareng orang-orang setengki pangkat. Setengki pangkat kak dinto maksudnya orang ulama sepo, ulama silakar ilmu lakar la tengki pas semak dek pangeran ni kenyamana kubaro
Penafsiran si nomor 2 seekoca kubarok kadinto penguasa seadil. Maka soro pesering akilengkian sareng orang si agaduan pangkat tinggi. Dato cuna kenapa? Karena manabi ulama kak dinto lepada menjauh kapi dari penguasa, maka saya cek aram bukan sarang penguasa nikah pas orang selo oning agama. Maka dari kak dinto engki cek terlalu semak mak le tak torong derajat ka ulama enah. Tapi mun ketamuyan ulama cek tolak pangkiin pebender mak le cek abri esaran kak disada penguasa padu. Tapi mun curu-curu kelu semak de penguasa keng bermaksud beni kelaban atas ikhlas kaangkui kemaslahatna rakyat, maka makin bisa metoron de kaderajat ka ulama anah epon. Nika si pertama jalisul kubaro, pesering kilengkian sarang orang setengki pangkat, maksudnya orang setengki ilmunah. Si nomor 2 wasailul ulama, ben atanya sampian kapida ke ulama mana bikaduan masalah urusan agama cek sampai salah atanya panjenengan kau tu atanya de ulama ni keserah ulama kadinto orang se alim se andi ilmu se kau di enah takwa de ka Allah ben ngajak orang takwa de ka Allah. Ni kenyaman ulama. Tetimun pas panjenengan keduan permasalahan pas langsung keng atanya de Google de internet. Neng internet ni ketai pangki ulama sampean si kenal juga tak oni tak banyak oning. Kecuali lakarlah orang se ulama se lakarlah jelas. Contohnya sampean atanya pasca jawab Gus Baha umpamana nikah otaba sampean atanya pasca jawab ulama Sidogiri, ulama Lerboyo umpamana ulama Kemangan, ulama Kepang umpamana. Lah ni kata apa karena la oning panjenengan. Otaba ulama Banjarmasin, Martapura, guru sekumpul otaba guru bahid. Nika lo panapa. Tapi mun kor ulama deki sang liangkup ajubaan asurbanan kantil pas jonggun lanceng lesengkui panjenengan leci alimah belum tentu kak gitu. Jadi kau tu oning latar belakang paling saya atanya dek ke guru natibi. Saya nomor telok wa khalitul hukama ben along polong sarang hukama kadinto orang se ngerteh dek ka de Allah, orang se makrifat ka Allah. Pesering dengan nang bareng orang se agati ka dinto mak le ateh ni kecelep, mak le ateh ni ketentrem. Karena hukama ka dinto sampian dengan nang sampai sejam ni keseyur seikedebuakin engki namung
urusan hikmah, urusan akhirat. Kadang ia cek sampai atiker. Ini kenyamanah hukama. Wa fi riwayatin ban dalam riwayat lain, jalisul ulama'ah wa sahibul hukama'ah wa khalitul kubara'ah. Jalisul ulama'ah aura lalungguhan siro al ulama'ah ing ulama, kileng kina sampian asarang ulama. Seeko cak kileng kian sarang ulama ni kan ki ngaji. Wa sahibul hukama'ah ben akan cak sampian sarang hukama. Seeko cak akan jadi ke beni pas engki li sekuli jam ngicem cak curut tu dak ni kele. Seeko cak akan jadi ke ngaji. Otabe metamoy monapangki hanya tanya. Seneng orang hukama ni kan Nabi tanyain urusan agama. Wa khalitul kubara ben acampur sampian sareng orang setengki pangkat dan ajunan ipun Allah. Pada ban sekele keng urutan Nabi teh. Aifa innal ulama'ah maksudnya cak saong kuna ulama kak dinto salah satu aksamin paneka beda telok macam ulama kak dinto beda telok macam ki beda telok macam ulama kak dinto. Sepertama al ulama'u bi ahkamillahi ta'ala wa hum ashabul fatwa. Al ulama'u engki kadinto orang se ngerteh bi ahkamillahi ta'ala kalaban hukum Allah. Wahum tining ulama kak dinto ashabul fatwa, orang seagaduan keahlian afatwa. Ulama si pertama ingki kak dinto ulama sing ngerteh dekah hukum Allah. Wahum ashabul fatwa engki kak dinto ulama se ahli fatwa. Cek salah paham seeko cak ahli fatwa ni kebeni orang tokang fidatu ki. Seeko cak fatwa kak dinto isbatil hukmi bid dalil, ajawab hukum kelaban dalil. Jadi setiap ditanyain benih pas kayak ngarang jawab. Kadang-kadang kan menurut hemat saya, orang melengocak menurut pendapat saya, menurut hemat saya, nikah lelok keduan tata keramah dalam nyampayakin ilmu. Mun akaca de Syekh Abdul Qadir Al-Jailani nikah tak toman. Mun menurut kulah nikah tak toman Syekh Abdul Qadir ni ada budak nikah derina aromasa abe nikah putu sepenter namung Allah. Semakin ni kalau mulai banyak dak nikah menurut pendapat saya oleh dimma ilmu mun tak paringin Allah tak di ilmu berarti cek reng Allah Ta'ala beri kadang ki ngocak inna nazzalna dzikra inna cek seongkun kami
Ana pemik kami jika Allah Taala ketibi. Mik bisa kami ni ke apa reng pelajaran dak kula ajunan seteja sopaja tak sombong. Karena Allah Ta'ala inna nazzalna dzikra, Allah Ta'ala jak saungkuna kami matoron Al-Quran kan sekali itu. Lenika kingakui kami anapa polena lebet parantara malaikat Jibril. Padahal jak saki Allah Ta'ala tibi ni mampu. Ni ka Allah Ta'ala ki ngocak ki adabu inna. Saking orang ni kekotu tawadu. Cuk pas li sekuli aja mun tak oleh nengkok. Ni ka sombong kak dinto. Ni korang saya. Cuk li sekuli engkok, li sekuli oleh na kita. Kita ni kan berarti kan banyak orang. Jadi saya kocak ulama saya pertama kan itu orang yang ngerti dak hukum Allah, orang yang ahli fatwa. Sejelas mun reng acara apa kaisa? Amau itu kaisa beni ahli fatwa kan disa. Engki ahli acara apa? Mun orang ahli fatwa ni kan beda permasalahan urusan agama langsung epotos kelaban sesuai agama Allah. Sesuai kitab Allah, sesuai kitab syariat. Yang nomor 2, wal ulama'u bidatillahi faqat. Yang nomor 2, ulama engki kadinto orang se ngerteh daknya banyak datah Allah fakot meloloh. Se nomor 2 ulama se ngerteh datah Allah meloloh. Orang ni ke keng la atiker, keng la ngaji, keng la afsolat, letak ngurusin lain dah. Mun sekelak ki ngurusin lain. Ki ngurusi organisasi kemasyarakatan ni kepunten. Keng la tua akin tokang tua. Wa hum al-hukama le ulama si model akatika dinto nika ulama se hukama se ngerteh deka ilmu hikmah. Ilmu hikmah ni kenapa? Ilmuna tentang Allah Subhanahu wa ta'ala. Asokor oning cek seteja ni kepaparing Gusti Allah. Nika ulama si ahli hikmah. Fa fi mudakhalatihim tahdibun lil ahlaki li'annahum asraqat qulubuhum. Maka pasera orang se along-polong sarang ulama si nomor 2 nikah sarang hukama tahdibun lil ahlaki panika mempersede ka ahlak. Jadi along-polong sarang ulama seworo, along-polong sarang ulama ahli hikmah. Ulama ahli hikmah ni kadi swargana Ki Anwar, Ki Asrori, Yai Usman nika lakarla murni. Apolong sarang umaro, sarang pejabat tak ada maksud lain. Lo ngepek proposal,
lok bijambian lok tero panapah dia ni kengla murni metoro agamana Allah, tak ada niat lain. Makilah umat banyak punten tak calon ni ke tak calon, tak teroni ke punten. Lakal-lakeng murni ngajak umat ka angkui semak dek ka Allah. Ni ka ulama si ahli hikmah. Lemun apolongan atau intaran dek ke majlis hukama akatika dinto tahdibun lil ahlaki seasal meleng apolong ben ki asrori ambu se meleng panjenengan toman mireng ki mungkin cerita ki asrori ini ketoman ketamuyan orang mabuk salah mabuk ki nyambi inuman sebutol inuman mabuk ni kan akhirnya noktok labeng ibuka iparingin kenangan bi ki asrori sarongan akhirnya iya dan ki asrori ya jenis ki asrori nginum boleh nanya nginum boleh ki asrori tak bentu sama sekali tak pegel sama sekali akhir sangla aing ada periksanin kurang le korang cong sing nginom boten nih akhir pas ingat lagi air soro enom sampai ngutah enuman si gelak ni keluar kapi kenik ambu pasti sing inuman ambu lo inuman boleh ni kan saya cerita ke astronomi TV ni kederina ni kenyamanan ilmu hikmah keng ajeling kalaban pandangan kasih sayang jek saking ngepas kula panjenengan pas etamuyan orang mabuk kan nyuko rompah mabuk entar kana akan dak nikah punten malah kene seren ada siapa ya seni seraka orang riah mun beli beaben kene seren apa-apa mi sekak dinto ki lo cak ngocak lo soro ambu punten tapi orang ma ambu li annahum asyraqat qulubuhum bima'rifatillah karena jak seongkuna ulama si ahli hikmah kak dinto asyraqat qulubuhum bersinar atina ni keluar sinar keluar cahaya keluar nur ni ke bima'rifatillah sebab ulama kadinto makrifat dek ke Allah uning dek ke Allah atina sebeda ni kena mung Allah tetapi dari ati ni ke keluar nur ni kesang icelingakin dek ke orang kalaban pandangan kasih sayang orang ni ke langsung au betibi pasti lo parloi soro langsung genteng tibi ana pemibisa seni kepole li annahum wa asyraqat asraruhum bi anwari jalalillahi karena sinar gelak sekeluar kak dinto nika minangka rahasia asir sebedeneng iyatina ulama gelak kalaban sebab nurah Allah semaha agung engki ka angkui bisa akatika dinto engki situng ye kotulo becian kaureng kotulo suudonan kaureng
Maki orang ala ko cuba cek kerasa pakainya munafiki. Karena kak ditekeng kilo oleh hidayah dari Allah. Ini kasih nomor 2, ulama ahli hikmah. Saya nomor 3, wal ulama'u bil kismaini. Saya nomor 3 engki kak dinto ulama kedua-dua perkara. Ulama nomor 3 nika ulama 2 perkara. Wahum al-kubara'u. Pertama ingki kadinto ulama akeduan pangkat setengkih neng ajunan epon Allah. Fa inna mukhalatata ahlillah taksibu ahwalan saniyatan. Karena cak saongkunah acampur sarang ulama ahlillah taksibu ahwalan saniyatan, panika ketularan atau nolari dek kenyak benyak tengka saniyatan setengki. Tetima Nabi Apolong sarang ulama tengki ilmuna, ilmu hikmah maksudnya. Setengki ilmuna, maka bisa jadi sebab orang kak dinto ahlaka tengkana jadi mulja. Makil sampian ahli maksiat tojuk sarang Habib Lutfi umpaman atau tojuk atau alengki sarang ke muham umpaman. Le orang tak kira nyangka sampai adik ahli maksiat. Dari apa? Dikebarok karena orang andi ilmu hikmah. Wan naf'u bil lahdi fauqan naf'i bil lahdi. Lah ni kadang-kadang orang apa suudon. Suudon ka ulama koreng beli. Wan naf'u tining manfaat billah di kalaban iabes elerek fauqan naf'i billah di panika lebih manfaat etempeng edebuin. Kan kadang sampean nyabis dek ke orang beli lelok ke ibu debuin sekali keng leyo lati. Tapi sang oleh kau dioleh sebuah, kau dioleh manfaat sejak rajin. Kan bisa asalaman pada asalaman keng la neng keng la ilerek pada orang yang terdak kelilur. Atuh ngingat apa sampean? Lo bisa keng lelerek bi beliau. Mulai ni kalau luar biasa orang kat tentu. Allah setuju. Makanya wan naf'u bil lahdi fauqan naf'i bil lafdi. Pandangan seorang ulama ahli makrifat ni kelebih manfaat etempeng debuna. Makanya kadi gelek ki asrari secara tegelek keng iyo latin ambu sialo pemaksiat pemabuk ambu belum tentu mun itu ambu jong aja kelakuan haram belum tentu nika ambu tapi keng ipan belum nika bisa ambu nika ulama ahli hikmah. Faman nafa'aka lahduhu
nafa'aka lafduhu pasera orang manfaatin dak kesampian lahduhu penapa pengabesa ulama nafa'aka lafduhu maka amanfaatin dak sampian lafduhu penapa tebuna tetima nabi orang nikah iolatin kalaban olatan seneng bi ulama maka tebuna ulama gila amanfaat tapi mun orang kak dinto depak kata lemah ulama kak dinto se ulama kak dinto letak seneng maka ada buan apa ada manfaat ada dekat orang gila contohnya timin Syekh Abdul Qadir kak dinto akaduan kancah lebih alim etembang Syekh Abdul Qadir jauh alim kancanan ni sekelas sekamar mun ngaji saya mun duk ngajak Abdul Qadir yuk beda ulama alim kocan yuk tarnyabis ayo Abdul Qadir senang Abdul Qadir nyabis keng karena tero barokah sekancana keng tero ngetes alim ongku apa nje begitu dapat langsung Abdul Qadir isambut assalamualaikum ya Abdul Qadir sultanul awliya ki kana ni ki muda Abdul Qadir salam sejahtera Abdul Qadir ben rajana ratonah orang wali sang letoju sekancana ni kuah idena sampian ni kebeda tulisan kafir idena sampian bertulisan kafir akhirnya sang lepeleman jadi teka-teki ni kan debuna ulama gila ni ternyata si Abdul Qadir rajah dewasa teti ulama teti reng wali kutub ki ikut bilwaus teti raja nah para wali sekancana gila ekamantoh raja Nasrani pas teti tentara Nasrani tokang matiin orang Islam mati nah mati kafir nah nikah teti manabi lah ada rasa cinta deka orang deka ulama maka cek ngarep debu ni kemanfaat makanya habis deka ulama seweli tapi mun aten lo andi ate ikhlas makanya sampean ngaji tapi mun aten lo andi ate ikhlas lo andi ate rasa cinta ilmu sedepak nikah makai bener tadi salah anapa karena lo ibuka ate Nabi Allah Ta'ala maka dari kak dinto mun maki ulama ala kuan apa baik ulama renggol di kak dinto ampunlah lo usah suudon takok ke nguji iman sampian para jemaah setangkat abdina amul jakin serta abdina ngaku-ngakin muka-muka setia manfaat barokah amin Allahumma amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.